Do, dwi wedi gweld un, ond dwi'n meddwl, nes i'n gweld un ddim dedicated iawn achos nes i dreifio pasio fo, ac nes i'n sylwi na clone oedd o achos oedd ar ffôn o, dwi'n meddwl oedd o'n chwarae Pokemon neu rhywbeth, yn chwilio'n Pikachus, neu rhywbeth achos pen nath o weld y car oedd o fatha, ww! So, ie, dwi wedi gweld un dedicated eto. Mae o'n drwg os mae'r plant fellan, ond nes i weld o hwyr yn os, so dwi heb di gweld un ar amser dyle plant fod i fyny, so mae hynna'n eich di fel fatha os di'r plant i fyny adeg yna, pam bod nhw i fyny adeg yna, ond dwi'n mynd yna i jydjo, ond mae'n drwg yn bob man dwi wedi gweld nhw, maen nhw'n quite allan yn ganol nilla, so a dwi'n gwybod mae lot o bobl, os dyn nhw'n dall pethau, reaction gyntaf di fod yn ofyn a fod yn flin, ond just joke di o mewn ffordd, dwi'n mynd all pan pobl yn mynnodd actually neud hynna. Mae'n rhaid bod bywyd yn quite lot amser i dwylo, ond ta well dwi fod adre'n gynnal chwarae games, ond be efo ti eisiau neud o amser rhywbeth? Dwi'n mynd abod neb sy'n neud o, ond dwi'n mynd abod neb sy'n efo'r amser i neud pethau fel yna, ond mae pobl jyst yn licio neud pethau gwirion. Neith hynna'n stopio, di o roed i stopio yn hanes pobl. Oedd am pobl yn licio drysio fyny fatha Jedis a deud rhedeg rhwng fatha Darth Vader. So, os ma'n neud o'n llefydd cyhoeddus a pethau, a dwi'n gwybod mae di cael ei neud yn illegal, dwi'n dall pam achos mae, ond os ti'n cyrraedd adre'r pen dy hun a mae path efo clown o fain o, so fi'n cymryd y ffordd i'r adre hefyd. Ond just fatha, o pobl yn fod yn ofyn, mae'n gormod o bethau yn y byd i fod yn ofyn o ryw fo'n drysio fyny fatha clown.